Horas marihita saluhutna adorak sobongot tita marsaur dohok debata nilehom mati kisah ngobas martang yang nahohom mahita diinganat tabi. Amin. Huria nitu hatta ari haonanga do arion disaluhut halak Kristen. Alanu ngamonang Kristus manaluhon hamatean. Dang maragogo besorop ni hamateani mangihoti akan aporsia di Tuhan Yesusi. Laos ari haheheon di Yesusido nang natahalason ganup ari Minggu. Di bagasan gurasa ni hamonangan ni Kristus manaluhon hamatiani hu pasahat hamima selamat paskama dihamu saluhuna haheheon ni Kristus yan namate papatarhon ibana do pargogo nasohatu dosan alani marlas ni roha mahita totong makatidakon nung ngahehe Kristusi hitape pape paheheon na domuse marede mahita. Mari hite-hite goar ni debata ama dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot goar ni tot di perbadian atau palangit dohot tanoon. Amin. Di Tuhan debata taido hatuaon dohot hasangapon
dohot hamuliaon dohot haguguon. Napahehehot Tuhan Yesus, ido pahehehon dohot hita sogot alani Tuhan Yesus. Haleluya. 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 Martangi yang mahita, alei Tuhan Yesus Tuhan nami, nama dok mauliate dohami tuho, ala ditaluhon hodo dosa dohot hamatean, marhite-hite hamatean mi, ala disodangi ho to nama mi, asa marpakirimon nama ngolu hami ala nihaheom mi, dang bema biar kami mida hamatean, ai hodo ulu nami, ruas mudo hami, diusat hodo hami sian haholomon tuhati uron, sian hamatean tuhangoluan, atong pargogoi mahami mamuji dohot mangoloi ho ari-ari, pasangapok ho di bagasan haporseaon na mangolu, pai masahat hami tulabungmu. Amen. Patik ni debata di pesta perjolo perninggotan haheheon ni Tuhan Yesus. Imanan yenet sian pesalmen bidu siap luonom ayat 2 dohot ayat 3. Edehon hamuma Jehovah, puji hamuma goarna, baritahon hamuma hatuauna ganup ari. Pajocor hamuma di tonga-tongan yakka perbegu hamuliaon nai. Di tonga-tongan isa luhut bangso halongangan akka nabinahen nai ido sahakna atong rak mangido gugu mahita sia Tuhan debata laho mangulahon naho bartu patik nai ali Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon naho bartu patik mi. Amen. Haleluya,
Tato poti madosata dia dopan ni debata martangi yang mahita. Ali Tuhan debata amanami para siroha na sumurung. Na pungudo hami di jolom martangiak tuho. Mangido sian nasa roha nami hasesaan di dosa nami saluhutna. Hupar hatopot hamido ala hurang marurat hatam di roha nami. Di naro manosak hamalon dohot parukilon. Gabe olo dohami badabu tupat delean. Ala ganggu roha nami dihagogo ommu na mangurupi hami. Tatap mahami marhite-hite asini roham. Jalasi sama dosa nami saluhuna. Ala ni pakokok ni anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesani dosata. Isebe mangaluhon akan na pinilit ni debata. Debatado nama mitori. Isi do nama dabu uhum hamagoan. Kristus Yesus do naung mate. Alai dada holani. Naung mulak mangulu do. Jala disiamu ni debatado ibana mangod dihon hita. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Refleksi Paskah dang tersirang hamatiani hita sian holong ni Tuhata. Dingoluon ikon adopatta do hamatean. Huaso ni hagogoon na sotarida. Parhuaso na mga sagogo akan naing masa di julu na sotaboto. Songon na ginoaran pandemi COVID-19 na magkorhon torobdo agwan hosa. Molo di bahen pamarenta dalam asa humatop masyarakat Indonesia taruli divaksin parhitea doi asa sumisi sian ngoluta pandemi COVID-19 sia. Haheheon ni Yesus manaluhon hamatean patakason na soadong na buoy manirang hita sian holong ni rohan itu hatai. Dihalak na porsea, sorop ni hamatean dohot dosa, na makorhon hamatean nunga ditaluhon Yesus, marhite haheheon na. Nunga talu be hamatean, jo hamatean, di dia hamonangan mi, jo hamatean, di dia sorop mi, di bagasan panugunoguon
di holongna taula maulauta nak piragam hamaolon parukilon na mergati soring marongom ngoluta. Tuhan Yesus na manaluhon hamatiani ibana do parmahan na denggan di ngoluta. Jupalo jahita di paraluan ni haporsiaon madalani ngoluon ibana do pasabam rohata. Jupata do piragam na pasorat hita di ngoluon ibana do madongani hita. Tukot dohot batahina do mangapuli hita. Di pardalanan ni ngoluon unang marnalu jahita mangula lomoni roha ni Tuhatta. Alataboto dang pasobuon ni Tuhani hita manabur di bagasan ilu-ilu. Gabe manggotil sisu ada molo tahalo jahon manabur di bagasan ilu-ilu. Totu jaloot tado pasu-pasu siat Tuhatta. Amin. Mared de mahita. Hatani debata turpuk di pesta parjolo haheheon ni Tuhan Yesus imana tersurat di Psalmen bidu sarastolu mamuka maisian ayat sada sahak rodi ayat 5 tajahama margati soring. Puji ma Jehova aleton diku jalana sarohaku di bagasan mamuji guarna nabadiai. Ibana domane sadosam sudena, ibana pamalum akasahimu sudena. Ibana pamahak roham marhite-hite dengan basa, asamulak posoho songon pidong raja wali, ido sahatna, mertua do akan atumangihon hata ni debata, jalanau peopsa. Amin.
Taha tidak ku maha porsiaw tay songon nahina tidak ku nidong atas saha porsiaw disadok portibion rap mahita madok au porsea ya Jehovah ido ama pargugu na suhatu dusan na tumo palangit dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai imana tinubuhon di si Maria na gabi-gabi asyato di porbadia an norak sohabuan ido tuhata na tumawan na bernit di panguhuman ni silatus nama terpajar di bana di hau pinarsila na tuat tuba no toru lano namulak manguru di hari patulu nama naik tu surgo lauhud tu siamun ni debata Jehovah amanai pargogo na sohatu dosani di simai bana payamulak sobot tulano on mangu mihala na mangulu dohok namate au porsea ditod di parbadia jaladok sadahuria nabadia halia atau panyara Kristen akan nabadia dohok dia sesani dosa dohok dia hatai namando mulak mangulu sobot daging halak namate dohok dia muluan na sora suda amin. Tabigi matikting di huriata Dikting di HKBP Sutoyo, Resok Sutoyo, Minggu 10 April 2022. Nah perjolo goar dohot topik minggu. Goar ni minggu sadarion imam minggu pesta parjolo parningotan ari haheheon di Tuhan Yesus. Topik minggu nunga hehe Yesusi. Dapat dua hon, dak danak nasorang. Jumat 8 April 2022 di basa-basa hotuata dos ada dadak boru di keluarga Heber Nababan inangi Melda Boru Simarmata sektor SMA Esmea. Senin 10 April 2022 di basa-basa hotuata dos ada dadak bawa di keluarga Roni Wanto Manik inangi Nita Lilianti Boru Huntasoit sektor Perumbung Barat. Hipasdo dak danaki suang-songoni nang natorasna. Napatuluhon peleat tujoloni langgatan. Sadarion Minggu 10 April 2022 di sude ibadah dung sidung jamita papungu peleat tujoloni langgatan dohita tu ulaon kategori alparupuan HKBP. Las marohata pasahaton peleani. Napaupaton pesta parjolo parningotan ari haheheon di Tuhan Yesus. Sadarion Minggu 10 April 2022 parningotan ari haheheon di Tuhan Yesus ibadah buha-buha ijuk pukul 5 dot ibadah pukul 6 WIB digabung masuk pukul 5 WIB ibadah pukul 8.30 pukul 10 sada pukul 10.05 dot pukul 10 WIB mardalan songon nasomal. Napalimahon pesta paduahon perningotan ari haheheon di Tuhan Yesus. Marsogot hari Senin 10 April 2022 Paskah paduahon perningotan ari haheheon di Tuhan Yesus di Patu Pahuria do ibadah di gereja masuk pukul 10 sia WIB. Ni sosoima sudiruas asaroma dohoti ibadah pesta paduahoni. Naponopon kegiatan pendeta dan keluarga Distrik Walu DKI Jakarta. Selasa 10 April 2022, family gathering maringanan di Galea Etimo, Pondok Melati, Bekasi. Hari Rabu 1 hari Kamis 20 April 2022, kelompok Sada maringanan di Hotel Royal Tulip, Gunung Gelis, Bogor. Jumat Sabtu 22 sampai 27 April 2022 kelompok Napaduahon maringanan di Hotel Royal Tulip Gunung Gelis Bogor. Napapituhon panitia pesta ulang tahun HKBP Sutoyo Sabtu 27 April 2022
rapat panitia ulang tahun paua 40 luhon HKBP Sutoyo dohot pareheon perempuan rap dohot BPH pukul 10 WIB sekaligus gladi resik maringanan di gedung utama gereja. Pinangido tu sude panitia pangisi acara, seksi acara, dohot seksi perlengkapan asaro madohoti gladi resiki. Napawaluhon kebaktian bulanan NHKBP. Sabtu 23 April 2022 NHKBP Sutoyo patupahon kebaktian bulanan maringanan di gedung utama gereja masuk pukul 10 sia 30 WIB. Ni sosoi matu sude nah NHKBP Sutoyo asaroma dohoti kebaktian bulanani. Napasiahon kebaktian Paskah remaja HKBP Sutoyo. Sabtu 27 April 2022, remaja HKBP Sutoyo naik patupahon perayaan Paskah maringanan di lantai 2 Serbaguna masuk pukul 10.30 WIB. Ni sosoima sudi remaja dohot pelajar sidi HKBP Sutoyo asaro madohoti kegiatani. Napa 10-hon pelajar sidi reguler dohot sidi khusus. Minggu 24 April 2022 pelajar sidi reguler dohot sidi khusus libur. Siala adong acara huria ima puncak perayaan pesta ulang tahun dohot perheheon perempuan HKBP Sutoyo. Nah pas 10 sadahon panitia pesta ulang tahun HKBP Sutoyo. Minggu 24 April 2022 ibadah puncak perayaan ulang tahun HKBP Sutoyo dohot perheheon perempuan HKBP Sutoyo. Perayaan pesta puncak di ibadah pukul 10 WIB papungu peliat tujoloni langgata dohita marhiti amplop persembahan syukur ulang tahun di uduti acara ulang tahun door prize dohot hiburan. Songonon ma jadwal ibadah di puncak perayaan ini. Ibadah parjolo pukul 6 WIB mardalan songon na somal. Ibadah paduahol na somal pukul 8.30 gabe masuk pukul 8 WIB. Ibadah patuluhon pukul 10 sada gabe masuk pukul 10 WIB. Ibadah pukul 10.05 dot pukul 10 walu mardalan songon na somal. Na pas 10 hon. Pelantikan pengurus seksi-seksi. Minggu sada Mei 2022 patupon ni huriat tado pelantikan ni aka pengurus seksi-seksi na baru periode 2022-2024 di ibadah pukul 10 sada WIB. Pinangido tu ketua dewan asa dipasahat ma guar-guar ni pengurus seksi na baru periode 2022-2024 tu sekretaris huriat. Nah masa pelutuluhon sumbangan. Di jalo do sumbangan sian keluarga NN bunga altar tu minggu 10 April 2022. Hamolotion nasida hipas sude keluarga. Tuhat tama mama sumasu napasahaton sumbangan nih. Lao pasti kopot tiktingon boima tajaha di tikting cetak. Songonima saat ni tikting di minggu sadarion. Tapuji matuhata marende mahita los tapasaha mapeliata sadaa dohot sadabe.
Dame ni debatana sumurung sian saluhut naroha. Ima nama ngaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhani. Amin. Hurian ahina holongan di bagasan Kristus Yesus Tuhata hatani debata nagabi ujahan ni parsaurata di pesta las niroha sederion ima pesta parningotan di hahihiyun ni Tuhata Tuhan Yesus na parjulu tersurat medi Evangelium misi Lukas biddu 24 mamuka sian ayat sada rodi ayat 12 songono matar surat di si alai di hari parjulu dungari sabat romana sida mace sugu tutanomani mata na hucus napi naturena sida alai nunga digulang batui siat tanomani di dapok nasida jala dung bongot dang jupang nasida bakke ni Tuhan Yesus jadi dinajut rohana sida marnidasa gabe jongjong madilabung nasida dua halak parabi namar linang-linang alai ma biar ma rohana sida jala uduk nasida manaili gabe ninna halak ordeng matu nasida Buasa lulua muna na mengulu di inganan ni namate. Dang disoni bana. Nunga di pahehe bana. Ingot tamuma na hinatahon na itu hamu. Uju di Galilei do pe bana. Ay di do. Ikon pasahaton anak ni jolmai tu tangan ni halak perdusa. Jadi persilak konoton jala mulak mengulu may mana di ari patuluhon. Jala di ingot nasida ma hatanai. Gabi mulak manasida siat tanomani diberitahu ma sasudinai tuna 10 sadai dohok turunganna saluhutna. Si Maria Magdalena mai dukon ni si Johanna dohot si Maria ni si Jakobus. Nang akana asing nama dongani nasida babua hocca tuaka apostel. Hira turi-turia doaka hatai di rohana sida jaladang di hapor siai. Alaihi masih Petrus merlujuk tu tanomani. Di pauduk madirina pulik madi ida peak aka sapuk-sapuk nai. Dungi muli maibana. Huhu longang dorohana merningot namasa disi. Ima nagabi sahakna. Selamat Paskah madihita. Paskah marharorowan sian hata aslina pesah lapatanna memulus lewat melewati alanido molo di bahasa Indonesia pi gabi dipakai do hata paskaon mengatakan sesuatu yang lewat pasca panen pasca pemilu ninna si alani sen hak Kristeno de sen Alkitab de hati dikutip. No aing ahadona nidok nama mulus atau lewat datangnya dari kejadian dalam perjanjian lama. Diborongin perpudi ada orang soharuar halak Israel sian Mesir di tanah debatado marhiti si Musa asa sudi halak madaison mudar ni biru-biru tu tohang di jabuna atau di atas pintu rumahnya atau gerbangnya. Karena apa? Tuhan mau lewat. Tuhan mau lewat. Jala akka nanaing melua sieni iko patu pahotsa. Alanido pada malam itu imana nidokna hamamati ni hakka buha baju. Dan termasuk Firaun di situ mengalaminya. Modinggo buha bajuna di borong ini. Lausienima manak partikian perpudi haruar ma halak Israel sian Mesir. Di pada narubi tapahami ma bahwa Paskah itu adalah kemerdekaan, pembebasan. Haluaon sian perbudakan dari bangsa budak menjadi bangsa yang merdeka.
Alani di pestahon halak Israel doon. Mulut apa hut-hut pe di pada narubi. Nang di buku ni si Musa. Setiap tahun mereka merayakan Paskah. Dan salah satu perayaan agama yang cukup besar. Mengingat bagaimana cara Tuhan membebaskan mereka dari perbudakan itu sendiri. Jala sahat tutik kini Yesus pe di patu padope. Perayaan nasong ini. Di Padan Baru, tak pahami mak, bahwa Paskah adalah Yesus yang bangkit dari yang mati. Ala memang toho di hari Paskah itu, Yesus hehe sian namate. Di Leonima pangat tu siop tu hita di Padan Baru, bahwa Paskah adalah di dalamnya kebangkitan Yesus, tapi sekaligus adalah keselamatan bagi kita dari kuasa dosa. Haluau sian dosa, dohot haluaun sian namate. Jala omma pesta Paskah nang nata pestahon sahat rodi sadarion di pesta las nerohatta. Nunga dibuat Yesus haluaun. Nunga dibuat Yesus tuhita ima kemerdekaan. Dina di parhatuban ni dosa jolma. Gabi malua sian parhatuban uni. Gabi akanong malua mahita. Gabi akanok tinubus mahita. Alidala ala ni gugutta. Nakala Israel pe, mereka terbebas dari bangsa budak menjadi bangsa merdeka bukan karena kehebatan mereka. Bukan karena mereka memiliki senjata yang canggih menaklukkan Firaun dengan segala kecanggihan teknologinya pada zamannya. Pasukan-pasukan perangnya yang cukup kuat karena ketika itu adalah sebuah negara superpower pada zaman itu. Alai tuduk gue alani wasoni debata. Dia takluk senjatanya. Tak betul musia sejarah bagaimana Firaun mengejar mereka sampai menyeberangi Laut Merah, ima terusan Suez Saunari, dan takluk di situ Firaun. Bukan karena kehebatan orang Israel, bukan karena kecanggihan senjatanya. Dangalani burjuna sida, daun. Namun kasih karunia Tuhan yang luar biasa. Hahehe ni Yesus maluah hita sia dosa, dada alani haburjota, jangan lupa. Enga Kristen ngo hiba tau daong. Suatu ngarok kita gay mada butuh arogansi iman. Kita beroleh keselamatan hanya oleh karena anugerah semata. Itu yang dikatakan oleh Martin Luther, tokoh gereja reformasi, sola gratia, hanya oleh karena anugerah semata. Bukan kekuatanku, bukan ketika keistimewaanku. Ale di sima taida balgani holong ni debata tu hita. Bagaimana kuasa Tuhan yang cukup besar dan luar biasa itu sendiri membuat keluar tu hita. Di tubuh Yesus hita dangalah hita majol mano burju. Di tubuh Yesus hita dak kita jol mana humibat. Jangan pernah memahami seperti itu. Tapi Tuhan menyelamatkan kita di tubuh kita di haluaun alaniaha. Ala argado hita di jeluni Tuhan ini. Kita berharga di mata Tuhan. Melalui kasihnya, holongna, ido. Nasasada ido. Kalau syarat-syarat duniawi dak terbaik kita. Syarat-syarat yang kita tentukan juga tidak menjadi penentu. Tapi kasih Tuhan yang luar biasa. Saya humurak pehita. Ale diampuni dohita. Atik tuk tabapi suguni rohani debata. Marpamuadi rohani Tuhan itu hita. Artinya bukan karena keistimewaan kita. Maka pesan Paskah untuk kita pada saat ini. Parjulunan yang dohono nanunga monak kita telah menang. Menang oleh anugerah Tuhan, menang karena kebangkitannya. Hahihionei mabuan hamonangat tuhita.
Naking mulut tepe hutihut di jalur ni liturgi te di dok bahwa ada nata pestahon di hari Minggu. Jadi mulalau kita tu pangatusion ni Minggu hari-hari di dalam satu minggu, hari nama-nama hari. Ada 3 hari di situ datang dari 3 agama besar dunia. Perjulu hari Jumat, jemaah, berjemaah, sedongat hasil umum me. Ide benar hari Jumat nasida na negara nak berjemaah. Napa 2 hon Sabtu berasal dari kata Sabat. Imana pinak kini Yahudi nak sahat tu sedarion. Jalan apa tuluhon Minggu datang dari kekristenan. Berasal dari kata Domingos. Artinya hari kemenangan Tuhan. Hari kemenangan Tuhan. Mulai sianido nang Kristen na perjului pe mames tahun. Mulai merminggu hita di hari Minggu tengok nama mes tahun hamonangan ni Kristus de hita. Ido ben nagabi hari Minggu hita marparadianan. Alani mulai tungnong menggugat daung hari Sabat do di hari Sabtu do ninna. Karena kemenangan Kristus itu pada hari Minggu. Ido na tapes tahun nanti. Jadi mulai rope hita genuk Minggu marminggu tu bagas joro. Nakpe mengikuti live streaming tengok mana mames tahun hamonangan ni Kristus do hita di sini. Ido nanek tabereng nakingan bahwa hahihi ni Kristus adalah kemenangan bagi kita yang kita rayakan setiap minggu. Ainung ngamonang Kristus sih manaluhon hamatean, manaluhon nasana maduking uluni jolma. Laos ini tentu neng berengot tama bahwa molotadok naking pasca ini adalah kemenangan bagi kita. Artinya molo didok ahli dogmati didok imana rupani. Apakah iman yang bertumbuh? Iman yang bertumbuh ialah yang mampu memenangkan penderitaannya dan pergumulannya karena imannya kepada Kristus. Ido haporsion na mangulu, ido haporsion na bertumbuh nina. Mulu gawe margugu hita, monak kita. Adong nata pergumulhon. Adong na maduduki roha dohot pikirata. Ketika bisa menang di sana, itulah iman yang bertumbuh nina. Lapatanna sian arti ni hamonangan ni Kristus idui naneng dohonon na disi. Nak susi kahal si sianipe nangaka si Maria Magdalena di sod di dok nakingan si Johanna si Maria ni si Jakobus dung diboto hehe Yesus gabi monang doha porsion na sida. Mana buktinya kemenangan imannya? Mereka mampu akhirnya bersaksi yang ketika itu ai wasalau halaki buhebu hejuk. Buhebu hejuk tahu ya? Pagi-pagi benar ya, subuh-subuh orang belum ada yang bangun, mololau halaki tudian dangarong nama mereng. Dangarong nama merek lagi, berbunyi-bunyi do. Alaniaha. Karena Yesus itu kan ditangkap, disalibkan, divonis secara hukum Roma pada zamannya. Itu dianggap pemberontak kalau mereka mau melakukan dukungan itu sih. Mereka dianggap pemberontak. Ide benda disedetikikan, ditika penghakiman si Petrus tapi hutihut do di pasien natari seda. Adong madok si Petrus, odo dengan saya ada inna. Odo dengan saya ada terus biru si Petrus. Oh, laku tadi nih dok munelan ya. Karena dianggap pendukungnya nanti adalah subversif gitu. Pemberontak kepada negara, kekuasaan, maka dia akan ikut. Herasongonido di latar belakang rasa takut dona sida setong, si roha biar deh, bahasa lau halaki pada buha-buhai juga teh. Alai, tai dia mandisi, duk sahat nasida disi, diboto hehe Yesus yang nama ate dung monang. Akhirnya apa? Mereka mampu berbicara bahwa Yesus yang disalibkan dan yang telah mati dikuburkan itu telah bangkit. Nungahehe. Mereka berani. Asa sada siap puncak berita Injil itu adalah memberitakan tentang kebangkitan Yesus dari kematian.
merupakan inti ni Injil do ya te berita nauli songon nasi nuarahon ni nang akka parupuan narope tu si ai bukti na dong na soporsea angwa kasisian ni Yesus benai do ai hera turi-turiat do ino do nakingan itu pukton ai hera turi-turiat do ibarat sebuah cerita dongeng. Petrus tidak yakin ai to hojo ini mana ngahehi bana manang neta kohala do ina makanya dia ikut juga berlari. Dia memasuki kuburan Yesus dan dilihatnya memang benar Yesus itu sudah bangkit dari kematiannya. Itu natana kintarok hamonangan ni nang hapor siota. Hamonangan ni ngulu niaka na porsea. Ima pesan na parjulu. Paduahon marhiti paskahon nang dito nahot tu hita. Hahihiyon ni Yesus adalah jaminan iman kita. Jaminan ni hapor siota. Bahasa tadok jaminan ni hapor siota. Sampai pada hari ini masih banyak menggugat tentang kebangkitan Yesus dari yang mati. Yung nang lupa hita. Gudang gupiak kealiran mau menggugat ini. Naing menganulir ini. Agar kebangkitan Yesus dari yang mati itu tidak disuarakan dan dinyatakan bahwa dia adalah benar-benar Tuhan. Alana marhitisian itu tak pahami. Dinong diteluhok kematian jala hehe bana dia rebia tuluhon menunjukkan benar dia adalah Mesias, dia adalah Tuhan yang datang ke dunia ini menyelamatkan kita. Pebelgehu berite alani dicoba donang mengalundir ini. Bagaimana orang-orang percaya agar imannya tergerus untuk tidak semakin mengimani bahwa Yesus itu Tuhan dan keselamatan kita. Sampai hari ini unang lubaham. Gudang ngopi di Portibion na mencoba mengganggu itu, mengguncang iman orang-orang percaya. Mulu mardialoh perah mungkin do keyakinan nasing bu itu saya dituduh nih, tuhita. Artinya bukti dari Yesus itu adalah Tuhan. Ya kebangkitannya dari yang mati salah satu dari situ. Dan adong berita di Portibion. Nah adong haihihun di jolmasian namate selain daripada kebangkitan atau selain dari yang dilakukan mujizat yang dilakukan oleh Yesus kepada Lazarus dan juga seorang anak muda dari kota Nain. Nah hehesian namate alianggo bentuk tadok majuak ka pameritahonon ni berita na asing ataupun naniguaran na akapanurirang atau nabi-nabi. Tidak dikatakan bangkit dari yang mati. Hanya Yesus yang bangkit dari kematian. Disaksikan kalayak ramai bagaimana dia mati nunga merujung dan bagaimana dia disiksa dan bagaimana dia dikuburkan ditutup dengan batu yang besar. Tapi itu membuktikan songon natarok nakingan bahwa itu adalah bentuk jaminan daripada iman kita. Dan itu yang dikatakan oleh Paulus juga, di Huria Korin. Karena di Huria Korin dulunya juga ini digugat bagaimana mungkin orang yang mati bangkit. Yang sudah dikuburkan bangkit. Mulut aja 1 Korintus 15. 1 Korintus 15 di situ. Di situ diterangkan tentang kebangkitan Yesus kembali dan juga kebangkitan orang mati. Hahihiun yakana mati. Takas duduk di sini, Esa Plonom, Esa Pulpitu dan berikutnya. Ay molo soto ho Kristus hehe sian namate marisuang ma hapor siang muna marisuang manang jamitan amin ini molo soto ho hehe Kristus sian namate artinya sia-sialah imanmu, sia-sialah Injil yang kami beritakan. Naneng dohon ni si Paulus si lujenei hami di beni gudeng nei halak nei komenderita alani nei kumberitahon taringot to hamonangan ni Kristuson. Gudeng nei gugu tenaga bahkan meregang nyawa untuk memberitakan Injil itu sendiri. Bamari suang meng saluhukna. Ide benda nido nakik suruh-suruan napa jupang dohot akka paropuan narotusi. Aiwasa luluam muna na mangulu di tonga-tonga ni namate. Artinya ada sekaligus menyuarakan jaminan bahwa Yesus
yang telah dikuburkan itu telah bangkit mengulu ibana sian hamatian. Alani dia muak kadonga sa porsion di bagasan Kristus Yesus Tuhatta. Sebuah tradisi di HKBP memang di minggu Paskah do somalla parhehen ya kaparopuan nate. Unang masongo na menek roha muak kay nanami ya kaparopuan. Ay buasa gabi sosederion gabi hari minggu naro ate. Alas tapadumu do tulang tahun ni huriatay. Na pa-opak pulaluhon. Mamereng akapartikian dirocok ni akaulaon kepita pasada me tu hari minggu las marohata. Las marohani nangakay na nami paropuan, las marohani panitia makubesi ate. Mulutung hari minggu pitarayahon ni. Dang makurangin ni tu makna ate. Tu arti. Alai nanang dohonon na disi matarida bahwa saksi pertama kebangkitan Yesus itu adalah kaum perempuan. Itu sa sitonga tradisi kenapa? Ya. Alanido nang huria pe sahat tutikyon ikon huria na marpanidangion. Gereja yang bersaksi, gereja yang bermarturia. Tapi yang terutama yang mau disaksikannya adalah tentang kemenangan Kristus itu sendiri. Baru mengihuk mei songon nang nahina tidak kondisi Petrus be. Taringok tu hahihion. Iko gabi huria na marpanidangi do hita. Ahadu huria na marpanidangi na dimaksud disi. Totu ima huria na setotong madok mulia hati bersyukur atas anugerah Tuhan. Bersyukur atas berkat Tuhan yang melindungi kita harus bagian daripada kesaksian kita. Alani sesuatu sangat ironis. Molo somar panidangiud duhuria marhiti roha mauliate. Melalui ucapan syukurnya, bersyukur kepada Tuhan. Udok nak kita pedumudo hari Minggu ulang tahun ni huriata nungo 42 tahun HKBP Sutoyo. Luar biasa. 2 tahun lagi kita jubileum 50 tahun. Kita akan sama-sama bersyukur. Itu Alkitabiah, ya. Ada yang disebut dengan tahun Jubel. Tahun Jubel kita 2024. Kita harus bersama-sama memenangkan itu semua, mensyukuri itu semua, menyaksikan itu semua. Itu adalah bagian daripada kesaksian kita tentang keselamatan yang dibawa oleh Kristus melalui kebangkitannya. Jadi koneksi di marlas ni roha, sian name me sahat rodina magurang ngate. Ikut do sahat do sikola minggu, ikut dohok do marlas ni roha disi. Bertahun jubel. Kita bisa baca itu dalam kitab Imamat bahwa 7 kali 7 tahun sampai 7 kali, maka tahun ke-50 adalah tahun pembebasan bagimu Nina. Adalah tahun Jubel, ya. Di tonga-tonga niaka naporsea. Ido nanek tebuat. Artinya kita di situ bukan hanya sekedar sebuah seremonial, bukan. Down. Tapi adalah sebuah rasa syukur kita akan kemenangan kita. Saya yakin perdelenan ni huriata nak saat tu sedarion nang 40 tahun kita dengan segala pergumulannya, dengan segala kesulitannya, tapi di situ juga dengan segala perkembangannya. Lem magudang, lem torop ruasna, lebelga huriana. Ale connect taingok dotong. Huria na lem magudang ataupun huria na lem matoras ketika sadar semakin besar akan tugas panggilannya dan tanggung jawabnya. Ikonido naneng tahanguluhod disi bahwa huriata so natarok naking bagian ni panidangyot tadi jala molo dipatu pape nang nani bari tahun ni turpuk tahun nakingan sebuah tradisi, sebenarnya sebuah tradisi ya. Dinaro menugut manang dibuha-buhai juki aka paropuan mabuana kami na hucus. Memang tradisi dalam perjanjian lama bahwa orang yang mati dilakukan dengan menaburkan minyak-minyak wangi. Itu tradisi ini perjanjian lama doi. Ada sebuah pertanyaan bahasa dangarung nuaing. Ai ngadi pasikop Yesus hamatiatta.
Yesus telah menyempurnakan. Jikapun kita harus mati di dunia ini, dak pola ikut dibayar nak kana angur-angur tu hita. Alani unang gabi gudak tong ruas ni hagabi madabu tu akaliran nasing. Gabi dohotan. Lebih kala soni dipercik-percik dohotan musim mana mempercik. Ati. Ayah hadi mulu husukun. Mulu makube sinamod dengan minyak urapan namang minna. Dan arung didok di bibeli ikut bayano ni. Ati. Nang lupa hita. Sele tradisi di tonga-tonga ni hal Yahudi. Jadi termasuk dua minyak urapan pe. Mau jadi tahun non ali tuak kana poso ma natori seda gumudak ku hatahon ate. Budu ta jaha di 2 120. Setuk salah hita rupani taringot tu minyak urapan on. Ala narodo tonga di arina Kristen noaing na memperjualbelikan minyak urapan. Ayah tong Jepangau di sada inganan pas lagi memercik ibana jehusukun ayah hadi niku minyak urapan namang biar usaha saya ini ditahirkan ninna bah itu ate jadi dung ditahirkan bagudang marojol mak tuson ninna bah suatu do rupanian no tempat dugem di bae congoni narohaku asal gumudang rojol mak itu tempat dugemi asa ditahirkan lem Roma jolma lem gudang mesiga ati besutuk songoni di narohaku rupani ati dang disi ati alian yang dohonok kusongono didok do dison ikut bainom muna do minyak urapan tapi ini dilakukan untuk para imam ya molo dicari tahun di son dang jadi ayat 32 dah 2 Musa 30 dang jadi usehonom mumiaki tu daging ini manangis sejol mahian atau orang biasa ya permasak nape dang jadi pasumanommo ayat nabedia dui di bahini ikut bedia dui dihamu artinya ini hanya imam-imam, makanya Kristus artinya yang diurapi, Mesias artinya yang diurapi. Dulunya orang menjadi nabi diurapi, menjadi imam diurapi. Itu berlaku makanya disebut dengan minyak urapan. Maka bukan sembarang orang. Bukan sembarang orang, itu ajaran sesat. Saya bertanggung jawab mengatakan sebagai songopet di Tamuna. Itu sesuai dengan Alkitab. Di 2 Musa 30, buta jaha anon di Jabuta. Memang ikut di benda sida do ramuani, tapi bukan untuk semua orang. Itu kepada keturunan Harun. Keturunan Harun itu adalah para imam-imam. Na menguluhon nasida beribadah. Jadi jangan diputar balikkan ya makna daripada minyak urapan itu. Tutikin waing. Gabi hasalado di hita. Jamot tita ate. Jolo tajahaju bibili. Tajahaju di Jabutan no 2 Musa 30. Ahado di doktu tu. Disi. Artinya ini bukan kata pendeta ya. Saya berbicara tentang firman Tuhan yang tertulis dalam Alkitab. Alkitabiah saya bicara. Ya. Jedang nahu karak-karang ya. Unang lupa hita. Alilo si huk muse. Bahasa tradisi. Nalau tu udian di buha-buha ijuk. Mulai hita di Jakarta memnak setara baik kita be. Alani daunya kaudian ete. Ale mulu di hitan. Atar rame do pion. Igalah hidup lepu disi rame, arung wak ke musik dibain ke dia ada. Wai, wingok do piau tikirim aja. Selas roh aku lau, tu udian songon na sugut. Alana diganu udian nya kajol manadong isi, iparadi do si panganon, adong lapet, adong kopi, do dia apalagi lumur remaja iba bena kurang gumurang sialangonon nate. Ah pita ho setebi ni sambar dotong. Ido, ay memulus bebe ditawarkan do. Nah, kamu akan apa sih Allah kamu ini natung besi lemlas roha. Dakola di sini Allah sinak kuat do. Lumayan, sahatan dom musi ijabu, mulu perlu mersugut sarapa pagi, kata tinaradi dia tong. Artinya sebuah tradisi yang terjadi seperti itu. Alai, bahasa muncul tradision. Ini yang mau saya katakan gitu ya. Agar kita jangan jatuh. Itu salah pemahaman. Molo ikon lau pe di patupa be pada umum di hitan. Perjulu naik pengotok kita do, ate. Na pengotok kita do.
Molo nga parjulu pia kana torasta opukta si solho tadi sinaneng dohonon naima. Nang hitape lao salpu do muse songonong nasida nok parjulu lao manadikon hita. Itu yang pertama. Alailas ihu mamuse disi dihapor siaota. Sebagaimana Kristus bangkit dari yang mati, tapi kita juga kelak dibangkitkan dari kematian. Idotong nata hati dakko di hata porsiota di pongkul patuluhon. Au porsia di to di porbadia jaladok sare huria nabadia, huria topan ya Kristen akan nabadia. Doh di haseson ni dosa, doh di hatai nama dok mula mangolu sogot daging halak nong mate. Dohot hanguluan nasora sudah. Ada kehidupan yang kekal. Ido nabi nuan ni Kristus marhite haheheona tungulun yakana porsia. Alani marhite paskaon nek takas ma dihita. Maka monakon haporsiota jalalelon nido jaminan nang ni haporsiota alilas pangulu manak pasolho dirita do pesta paskaon jala taingok ma marhiti asini rohara nunga malua hita sian gonggoman ni dosa. Amin. Martangyang mahita. Muliati ma Tuhan, muliati ma tutu di pesta las ni roha di hami sederion. Nokkeheho meneluhon hamateyan. Alani nang hami pe taru lima nang dihaheheon nang dihaluaon sian gonggoman ni dosa. Gebi akahalak namonang mahami Tuhan tutu. Jala gabi jaminan ni haporsion nami haheheon mi asatung pos si tutu rohanami ali Tuhan. Na urupammu na parguguammu jalan adonganammu doa kana porsia. Di ngulu nami di hasianganon atik tukpe ape ali Tuhan akka nahuhol soho kami na mabubani roha dohot pikiran nami na madukduhi kami ale di bagasakko marhiti hamonangammu Tuhan gabi margugudu kami las imanak pay baru pakirimon nakaporsion nami di hoa di Tuhan alani muliati madi hatam na mamakulingi kami di pesta Paskah na parajelon na patugu pakirimon na kaporsion nami soksong ni madi Tuhan nang dia karagam ni pardalanan ni huriam dia karagam ni pakubesion totong do tuho pasat tami ali Tuhan marsakap dupi huriam di hari Minggu naneng ro patu pa pesta las ni roha marningot tami Tuhan nongguk 40 tahun pardalanan ni huriam hagabipi sutoyon las ihut nang tu parheheon yaka paropuan di huriam anggiak manang makehi haporsiaon makehi partodion makehi nak pakubesion no mulina dumenggan Tuhan alelas makka muliatehon ima di balgan ya sinoroham di padongan yomu di pardalanan di huriam hagabipi sutoyoon saluhu nei Tuhan tu ngasini roham dui bui lam tu ulina bui lam tu balgana huriam alelas ihu mali Tuhan neng lam tu balgana ma nangakapanidang yon nami pakkubesion nami songoni nang para sauran nami pe alani mga sahon guarni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami martangyak kami tuho amin. Mari di mahita laos ihukma papungu pilihan tu kategorial paropuan HKBP Pusat. Hallelujah, hallelujah.
koma peleata. Ali di batang amanami na di benua gijang hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na dinggan dohot nasa ulibasa na maulutus. Upasa tami masian na nilehomi tu hami pilihan nami tu. Say jalo may gabi uap na hutsus di julum. Pasu-pasu may jalaramoti asahu parhasya kami pilihanon. Pati bulho karajamu di tonga-tonga huriam dohot di portibion. Buhay maruhanami marhiti todim. Asala putad dahami gurang ni si leo-leomi tu hami. Asalam grigir hami madok muliati tuho. Marhiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tuhan de batama nami jala para siroha mau liati maroha nami jala pujion nami maho alanong di tubuh hoko hami padua halihon sian godang ni asini roham tu pakirimun na mangulu marhite hahehir ni Tuhan Yesus Kristus sian namate nung agabi si palua jala si pangulu anak mi di hami jala ibana Tuhan nami ibana uluan nami si ihutonon nami namarlas ni roha do hami nuaing marningot hahehion nay nung ngatali si bolis talu hamatian talu banua toru dang mabiar be hami mida hamatian dohok soropna ay nung ngamonak Tuhan nami ulu balang nagugui ibana do manigo kami sian hamatian tuha hihion sugut alani ubain hupangido hami saya si maroham patugu mahaporsiaw nami maniup barita naulii asaw nang ganggu rohanami dina hubulus sami hamatiani say sungguli marohanami dohok rohani dongan nami asarap hehe hami sian parrohaun na buruki asa tarudaho kami paranginay baru say pasu-pasu mahuriam dohok parbarita nauli nama maritahon hahihion ni Tuhan nami asalam tersunggul akan apidem roha jala hehe syaddu sa nabi say papos marohanami makkaporsiay nong mardami jala merdumu hami tuho alani pardengganan na pinatupan ni anakmu. Saya pasabam jala pamadu marohanami. Top pamarohanayas doho toddi na marsihoho di bagasak kami. Asa tarhajong jokok kami. Nok pitor hami alani hati goran na pinatupan ni Tuhan Yesus Kristus. Saya sungguli mapakrimon na manguli di hami. Asa tarapul rohanami marningot akadongan nami naong jumulo ni alakmi. Jala asa tarapul rohanami manaon si taono di hasyanganon. Saya puli maka namatean, nadangol, napugus, nasomarina, akan nama balu, dohot akan nama lungun, tuban wagijang, marhite-hite, haheheon ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali amanami na di banua gijang, say pinarbadia magwarmu, say roma harajaumu, say sao malomo ni roham di banu tongosongon na di banua gijang. Lehom matuhami sadari kanguluan siapari. Sesama dosa nami songop panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu hami unak kami tu gihon tu pangujunan palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Disodakon Tuhan de batama buhina tuho. Jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan de batama buhina tuho. Jala dipasaurkon madamena tutodim.
Di hamu amanami do tinanami dohot sudi ruas ni huria. Di hita na di bagas joroon. Songoni dohot nama dohoti para mingguonon melalui live streaming. Pasahaton nami matu hita selamat hari Minggu, selamat Paskah. Salam sehat. Tuhan Yesus memberkati. Shalom. Oras mari hita. Hmm?